Пӑрачкав районӗнчи Куславкка ялӗнче ҫӗнӗ ФАП уҫӑлчӗ. Кунта ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем те тухтӑртан сӗнӳ-канаш илме пултарӗҫ. 500 ҫыншӑн медицина пулӑшӑвӗ ҫывӑхрах та, меллӗрех те халӗ. Республика кунӗ тӗлне Куславкка ялӗнче уҫӑлнӑ ФАП виҫӗ ялта пурӑнакан халӑха йышӑнӗ. 500 ҫынна яхӑн пурӑнать унта. Эпир сивӗ ФАПсенче ӗҫлесе пурӑнса вӗт-ха. Халь ӑшӑ пирӗн. Ӑшӑ шывӗ те пур. Каларӑм ӗнтӗ, сивӗ шывӗ те пур. Халӑх ӑшӑ вырӑнта, килеш, таса, таса, ҫутӑ, савӑнӑҫлӑ халӑх кӗрсе тухать. 2018-мӗш ҫулччен республикипе тепӗр 50 ФАП хута кайӗ. Ҫав шутра 23-шне кӑҫал уҫма палӑртнӑ. Анчах хальлӗхе унта ӗҫлекен фельдшерсем ҫителӗксӗр. Кӑҫалтанпа эпир пуҫлатпӑр тӗллевлӗ хатӗрлев медицинский колледж урлӑ и малалла задача лартнӑ эпир тӗп тухтӑрсем умӗнче пӗтӗм фельдшерско-акушерский пунктсенче ҫынсем пулмалли, ӗҫлекен ҫынсем пулмаллине. А паян кун мобильный, мобильлӗ фельдшер тесе калатпӑр, вӗсем бригадисем ӗҫле пуҫлаҫҫӗ, кӑҫта ҫитмеҫҫӗ. Республика кунне паллӑ тума кунта пурӑнакансем Пӑрачкав поселокӗнче пухӑнчӗҫ. Ал ӑстисем, пир тӗртекенсем, художниксем кӑсӑклӑ куравсем хатӗрленӗ. Уява пухӑннисем пӗрлехи ӳкерчӗксем те тума пултарчӗҫ. Ну вот видите, как хорошо. Ҫак кун район аталанӑвне тӳпе хунисене чысларӗҫ. Ял хуҫалӑхра, культурӑпа медицинӑра палӑрнисене республика Пуҫлӑхӗ патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Ҫак уява эпир лайӑх кӗтсе илетпӗр, савӑнатпӑр ҫакӑн пек пире чыс тунӑшӑн, пире пирӗн ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫакна заслуженно кӗтсе илеҫ тетпӗр. Лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, акса пӗтернӗ пурне те, сейчас утӑ пуҫтараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Галина Титарчук, Сергей Адушкин.